clear to te ka channel hlop to alo lom chewa delhia tol tha thu boya Mizo tlangval manane voin jun ni som pani kumsang ni som ni panga PTI in atarlan danin police in anman hi alshet poi kum som ni pathum Mizoram mi Delhi Haidarpura omegania he poi khoi na hi jun ni som tholen jing lamdar kharle min ni som pani vela thleng ni en tol tha to pu police in anman tak alshet puele achen ta mi pale mai chia in ngai zong chuan Delhi khotlang lama mandir ka muna zone in hawa anrui no achen te Prakash kumsom ni paruk Rajasthana alwar khumile abil no cho in nel boyin kutan thlaka lalshet poi hian thel atum na lama Prakash hian kutaro thlak via anin ti boy zui chu lalshet poi hian angonga avit nia soine police te chuan poi khoi na thlen tu report andon vele amun hi an pan ngala Prakash hi bul ngai damdawiin an hroi chuan alo thi to ti doctor ten an soi ti soin poi khoi na man ro chem tele bakche chu thil hlen na hmuna hian an chara tol that to pula shet poi hi nimin khan man nen thil hlen dan chui zui mek ani thu an soi green hospital a inti boina chungchang security duty tele midang te inti boina chungchang khan thu chuan ron siama ti hian an jegane by chief commander Donald Ramrota Johnny kwa kumsang ni somni panga jingdar thum le darli karvela khan greenwood hospital ambulance bula mi paruk lai mai to ti shelo ten zone lo ina lo inti boy boka kan security guard duty lai victor lal road poi hian inti boy lo turle ho turin ashila ti chuan boina achuak ta ne social media clip toite kewa ni agency ti mingchet tumna hoi zonga thedarania anti boy lai hian Victor Road poi hian zu aruilova a thenta tuma telve nam lo bokane Green Hospital CCTV apo cheng takin kan gat kut an thlak lai te po amu thei bokane Victor Road poi hian duty na area thatkin avenga zuroya boina sim ho te hi kalbo turin atia ka security guard thamlo takin atong khoma boina an siam zokane agency in inquiry uluk taka kan lak nuwa heting hi thudik ani ti Milo sak chuk turin kan ngena cheu tien chief commander JC security guard and labor supply agency te chuan tu chon on siamane